a plures causas. Rerum, opus Vaticanum non licuit mihi diutius producere, cum explevissem 40 annos, ergo est tempus statutum post 40 annos. Ergo, si petivissem ut prorogaretur tempus meum, sine dubio prorogavissent, they would have extended. Sed etiam iam cedebat me, non cedebat me officii, sed dolebam cum viderem litteras nostras fere mergi, fere declinare, fere interire, almost to die. Et nolebam videre istud amplius. Sed videbatur quotidie. Pontifex iam loquebatur aliis linguis, et scribebat aliis linguis, et documenta proferebantur aliis linguis, non Latinis. Non Latine. Sed post 40 annos, primum. Deinde valetudo mea. Vera. Aliquo modo divinitus, divinely, istud decretum est et constitutum est, quia extremo anno 2008 et 9, 2008-9, revera male, male valebam, male omnino, et nesciebam quid esset. Tandem aliquando invenerunt causam, sed erat vere dolor continuus, molestia continua 2 annos. Crura mea flebant, were weeping, my legs were weeping, lymphedema, crura mea istius magnitudinis, cum aqua, aqua. Etiam in viis, etiam in scholis. Schola dimissa, ibi erat laculus, a puddle. Propter, oh, est confusio maxima. Deinde decurrens ad scholam ad sorores, cecidi et fregi femur, my thigh, in valetudinario, et id circo ambulare non possum. Qui ibi detinebar 2 menses sine ullo motu. Et deinde ad extremum sanato osse stevi in pedes et fere cecini ambulare non poteram. Et deinde huc veni et non male sanatus redi Romam. Erat pessimum totius meae vitae consilium redire Romam. Et nihil feci, et cecidi, oh, revera. Et ibi detinebar in valetudinario, in infirmary, et conatus sum quidam agere, non potui. Tandem aliquando Tandem aliquando captus sum quodam furore, no, a seizure, Romae, statim in valetudinarium. Et ibi invenerunt tot mala MRSA, you ever heard of MRSA? An infection, like a hospital infection. And it ended up in my heart. It killed me. Bis mortuus sum. I was clinically dead twice. Et deinde secuerunt crus, no, secuerunt pectus et cor et valvulas reposuerunt, novas valvulas. Ergo valetudo et maestitudo, aliquo modo, ob linguae Latinae fortunam, aliquo modo, taedium, et senectus, et vidi me perfecisse omnia quae Romae facere voluissem. Tunc, cur non domum redis et suscipis studia et alia? Sed non Romae, quod erat consilium sapientissimum, quia mortuus ibi essem, Romae obiissem, propter negligentiam, incuriam, et tempora mutata sunt, etiam superiores collegii mutati sunt. No, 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 no. Clausi libros, curavi, iussi libros mitti Milwaukeeam, et ego transii uno die Milwaukeeam, mense Aprili, anno 2010. 10, so I'm here 7 years. Et itergo non paenituit me, non paenituit me. Huc secessisse, to retire over here. Et nunc floreo, non videor florere. I don't seem to be flourishing. But I am. My backside gets better. Has to get better. Bene, hac de causa nihil impediebat, sed omnia suadebant ut redirem domum ad domesticum focum, household focus? Hearth. Hearth, yeah.